Hornbill Weekend Horn en khempeuh na vek un chibai. Tuni a i houlimpih ding hileh i gamsung a ding a Health Foundation, People's Health Foundation, private hospital i chi diam ahihkeileh treatment center, private a struggle a kum tampi ana beitu Doctor Zamzathang i houpih ding hi. Pa Thang, hiai sawtna dia na hun manphatak non piak ziak na tungah kipahthu kon gen ahi. Ka kipak e kei leh. Na compound i lai leh na effort, individual effort ding kum tampi leh history tampi hi ngei ding a, na tanchin ngaihnop huai mahmah ding hi a. Na tanchin lam a i houlim ngal ding a, na roots leh na kipatna, na background tomkim in non gen thei diam? Oh, kon gen di. Kei ka pa Chinkhoneng Munsong, Bungpilawn khosuak ahi a. Ka nu Nawkching Tawmbing, amah leh Bungpilawn khosuak ahi a. Hansip Bungpilawn lam ah ka om ua, huai nung in a, 1930 leh chih lak khong ah Vangaitang ah pem in, Phaibawk Munlian ah bangtan hiam teng in, huai khit in Phaibawk Munti ah ka teng ua, Pu Rosel kho hauhsakna, huai khua piang ka hi a. Huai khit nung in a, kei kum 3 kum 4 khong ka phak in Choutrikhal, Tuiluang dung, Tuiluang pang ah ka om ua. Huchiin a, huai kawm apat in kum 10, sikul kai lou kawm nung in kum 10 ka phak in Phaibawk Munlian khua sikul ka kai a. Pawl 2 ka zoh in a, Thanlon ah pawl 3 ka hi a, pawl 4 apat a pawl 10 tan Government High School, Churachandpur Government High School, Pu Thianlam nuai ah ka kai a. Huai khit in a, 10 ka zoh dek kuan in a Bengali High School ah 9 leh 10 ka sim a, Dimjati School ah ka kai kha, huchia pawl 10 hon zou ka hi. Huai khit in a Kohima Science College ah ka kai a. Huai Kohima Science College ah ka kai lai in a, Toupa Jesu Khrist Lal leh Hondamtu in ka pom a, huai apat in a student ministry, student te awlmohna leh, a bik in a kei Paite kampau mite awlmohna ka sa, senior zone a graduate sa tengteng lehkha ka thon a, huai ban ah Science College Kohima EU a masapen din October ni 13, kum 1968 in a mi 13 in ka pan khia ua, tuni tanpha in a pai ahi. Ahihleh, hiai medical profession a na lut kha, na choice ahihkeileh God's, Pathian sapna hia, miracle ahihkeileh bangchidan a hiai medical profession lam a va lut kha nang? High school khong ka kai lai leh college ka kai tan in a, doctor hih ka ut ngei kei a. Hileleng 68 kum bul in a, Alipur ah ka naute nurse zil ding ka va khakna lam ah Doctor Kenyer, QD Kenyer, America apat a BMC a om in a, ka u bang a theih ziak in a, nang bang zil lou di hon chi a. Pilot a pang di ka hi khong ka chi a. Doctor zil ve hon chi a. Ka ut kei ka chi a. Hileleng lehkha thon in hon thon a. Awl awl in a, lehkha hon thon zel a. Doctor lam ka lungsim ah om simsim a. Huai nung in a Shillong ah Saint Edmund's College ah ka va kai lai in a, EU camp ah EU staff worker te toh thumna bang nei khawm a, ka om nung in a, doctor lam lunglutna bangtan hiam kon nei a. Huai khit in a, Doctor Kenyer toh leh kithuzak zel in a, doctor lam lutna di ka ngaihtuah leh, hong lem a, RIMS ah, RMC a kichi a huai lai a, first batch ka hi ua, Doctor Sekharjit, tuma a director na pang, huai hi ka classmate te hi a, bailam mi a, Doctor Stephen Tungnung bang, Doctor Michael Taithul bang, te ka classmate ahi a, hileleng, RIMS hi a kipan tung ahih ziakin instrument gina ding ka ngaihtuah louh ziakin Mizoram a ka pai a, Mizoram government nuai a ka va gen leh, Assam Medical College Dibrugarh ah ka zil a, huai hi ka doctor zilna mun leh ka graduate na mun ahi, Dibrugarh. Hiai medical profession lam a paite'n kha sorkar na a deih mahmah mai ua, sorkar a sep ban ua clinic hong hong in sum deih nang in a demand nang a People's Health Foundation hiai na muhkhiatna ma in koi a sem, sorkar na nang bang hang a tawpsan, na kisik thou hia tutan? Ka zil lai apat in a, 1970, 71 vel in a, India sorkar in kha missionary doctor te sem theihna lou a paisak, Doctor Kenyon mah bang leh pai, a pai a, a pai nung ta, a pai di tanphan, lehkhathon hon thon a, ka sul nung hon zui un, chi in a, huai awlmoh na ken leh ka colleague te kiang a, mission a nasep a poimoh dan hah gen ka gen a, huaiziakin medical college a ka om sung a, ka classmate leh ka senior leh ka junior hunkhop in mission leh ka join ua. Huan a kei ka graduate phet in kha mission a lut pah ding in a Pu Lalchuanglian a, EHA phutkhetu chi leng, Emmanuel Hospital Association phutkhetu. A ziak kha mission doctor te kha om theihna lou ziakin India missionary, mission damdawi in tam khop a kikhak a. Huai ka pona mahmah. Huaiziakin Pu Lalchuanglian leh hong pai in a chi a. Khawl a kong khawl zek phot di ka chi a. A ziak tuh zi neilou a, vaigam a pai nawn hi ka ut kei a. Huaiziakin, huchih kal in a Pu Phungzathang in a, thanawna sep ding hon na deih mahmah. Ka tun ma in appointment khong hon na bawlsak a. Ka tun, inn ka tun nung, hapta khat in a thanawna sem ding ka kuan a. Government a kum 10 sung ka sem a, thanawna kum 5 sung ka sem a, khua 66 ka enkol a. Huaite hi ka va sik kha vek a. Huai ban ah Sugnu ah ka posting a, Sugnu ah leng community health center ahi a, huai ah kum 4 MO in charge in ka pang a. Huai khit in a Churachandpur ah kum 1, district hospital ah kum 1 ka sem a. Huai hun lai in a zi ka nei a, zi ka neih dek in a mission a kuan di ka hi, government a tawp di, huai in a ut leh kiteng di ka chi a. Aman leh ut a chi a, huchiin a ka kiten nung sawtlou in ka tanu upa pen a piang man a, huchiin a, EHA damdawi in join in a, Bihar ah Duncan Hospital, Raxaul, Nepal border ah ka om a, kum 5 sung. Huai khit in a post graduate khong zil ut in a, South India ah Oddanchatram ah Christian Fellowship Hospital kichi Vellore apat a doctor khat in singtang mite Pathian thu leh damtheihna lam awlmohna Christian Fellowship Hospital a bawl a, huai ah ken post graduate zil kawm in leh ka lawnu leh zil kawm in a, huchiin a kum 4 sung ka om a. Huai khit in a, Van Allen Hospital te'n a thum vei zen hon zot ziak un, huai a Chief Medical Officer in ka va pang a, hilele i gam sung lam awlmohna let luat ziakin om theilou in a, kha 6 kha 7 hiam sem in a kong tawp a, huchia hiai san People's Health Foundation ka pat ahi. Hiai People's Health Foundation na patna testimony ah ginna bangchituk a poimoh hia, sum tampi nei a hong pan hi peuhmah lou di hi chi'n a, na neihsun om dia ka ginta chu vision ahi dia maw. Hiai story tanchin ngaihnawm huai tan hon gen thei diam? Ka pat utna ahihleh, doctor ut lou napi in class 8, 9 vel ka hih lai in a, ka mang in a, tuni tanpha a picture leh ka lungsim a mang ngeilou, hiai khua mah hi a, hiai ka omna sak uh, hiai sak deuh ahi a, damdawi in hoihtak khat om a, sing khong hoihtak a pou in a, huai ahi, a bang a pang ka chih ka thei kei a, ka na vak kha a, a sem in ka na pang kha. Huai lungsim om kawm in a, den a ka gen Doctor Kenner te, Pu Lalchuanglian te'n kha hon gen chiang a, keimah mah leh ka midang mun a missionary doctor te pai khiakhia a, chi'n a mission lam awlmohna a lian a, government a damsung sep di, pension di, hausak di hi ka tum kei himhim a. Hileleng tua People Health Foundation kong kipatna ahihleh, high school ka kai lai khong leng damdawi in i district hospital kha ka kai, ka va kiensak zel a. Doctor, nurse hilou napi in, doctor leh nurse te mi et dan hi ka lung a kim kei a khatna. Huan a, i mission a ka va sep sung in Community Health Development, Jamkhed ah, Jamkhed hi Maharashtra om kho neu chik a Doctor Aroli te nupa in a pat zaw, leitung pumpi a rural hospital, community health center a minthang mahmah, training leng foreign, Africa gam khong leh gam tuamtuamte hohkhawmna a huai a diploma ka va la, huai khong a kon training leh Raxaul a leng project khat kei makaihna nuai a Chetna Community Health Development Project ka pan ua, huai vel a pat a, leh Thanlon leh Sugnu a ka sep lai in leng damdawi in thupi tak lianpi bawlsan a health center, community health center bawl hi ka lung a lut a. Hiai i gam a dia poimoh hi'n ka thei a, huaiziak a hiai hi kon hong kipan khia hi. Hiai medical facilities, medical hospital dangte toh People's Health Foundation Community Health Center bang a kibatlouhna? Hiai People's Health Foundation ahihleh a min sap a hi banah mipite chidam ludamna ding kibulphuhna ahi a. Hospital leh kei a mi khenkhatte'n hospital bang hon chihsak ua, kou a hi hospital leh kei a, nursing home bang hon chihsak ua, nursing home leh hi tuanlou. Health Foundation ahi a. Hiai in a tup tak tuh kou hiai compound a, hiai mun a base a om ding singtang khua leh village mun tuamtuamte khong community health development work sep di chi ahi a. Huai dungzui in ka pat uh 2001 August ni 1 a Reverend Dozapau, ana om nawnlou ta, Reverend Dozapau in hon hon khiaksak ahi a. Hon hon khiak ni in a leng mi tam khop ka pai khawm a. Kipahna san a khitui tampi a luang a. Inn leh hilou, tuang in lei in a ka pan khia ua. Ama a Pu Onzagen, Lamka College Principal in kha, ana neihsa a gam hon piak khiak, huai a akbuk dia bawl huai a ka pan ua. Community Health Development hi ka ngai poimoh mahmah ua. A first, second, third year tan in kha, mun tuamtuam ka na pha ua. Ka phak masakna pen uh, Moirang kho ban ah Thanga, Ngaram ah, Thanga hi kho guk kho sagih ahi a, huai lak ah Ngaram pen ah ka pan ua. Kha khat in damlou khatvei ka va en ua. Huai chia community health volunteer ka chi ua, CHV training leh ka pia ua, mi guk sagih khong. Huchiin a ka va hih ua. Huai khin nung in kha Saidan ah ka hih ua, Saidan ah ka hih ua, Thingchom toh, Tuithapi toh, hiai teng kop khawm ding in a, Saidan headquarter in a. Huai nung in a, kho nga, Tawllen area, Tawllen khua, Mawnglianphai, Vazing leh Zawzam chih khong, kho nga kigawm in a, kho nga community health development ka na bawl ua. Huai khit in a Tuining area ka bawl ua. Huai khit in a Gelzang area ka bawl ua. Huai khit in a Suangdoh, Singai kho ban a Suangdoh a leng. Huchibangte ka na hih ua, hileleng kou lam a mi leh deih bang a ka hat zoh louh ziak un. Tuni chiang a kei ka taksa damlouhna kum 10 bang ahi ta, ka taksa hat louh ziak in ka ding khe mengmeng nawn zou kei a. Huaite hi tu lel in a function chiah om kei a. Hilele tu lel in chu Lamka kho kiang khong, Ngurte area bang ka focus deuh ua. Huchiin a mun tuamtuam, Lamzang lam hiam, Zezo lam hiam, koi lam hiam, mun khat mun nih bek hih thak di ka sawm a, hiai hi community te lak a health education khong, health system khong himhim ka piak nopna uh leh damdawi a man tawm thei pen leh a kep hi ka tup dan uh ahi. Tuni tan in hiai Health Foundation maw, People's Health Foundation kum bangzah bang ahi ta? 2001, 1st August a ka pat khiak uh ahi a. Huai a tuni hi, tu coming Sunday, thai chiang hi 28th Foundation Day hi ding dan ahi ta. Hiai 28th Foundation Day tan a Toupa hon mapuihna bangchidan muh theih na om a, na facilities te tua, hiai na compound lut a leh singkung ahihkeileh EU te a ding bang, ahihkeileh staff room, na facilities neite bangbang hia tua? Kong kipatna a bul a gen zek lai leng, mission a pat a kong paina sum ka neih uh hi sum teng 10,000 ahi a. A dang khut a sum ka nei kei ua. Hileleng ka sep tupna uh lungtang ah lungsim ah lian mahmah ziakin tawp thei vual in ka kithei kei ua. Huai ban ah i gam miten i gamsung khantouhna ding a, leh masawnna ding, huan a damna kia hilou in a, i gamsung a ka puaknat mahmah uh kha, communal feeling nei a, nam khat leh nam khat bang kidou thei, kimudah thei, kiho thei a i om pen a bet daih deuhna ding bang ahih khak leh chi'n a, awlmohna lianpi toh burden, puakgik lianpi toh hong pai kei ua. Hiai lam a lawmte khong leh mi hausa tampite ka meltheih tampi om a. Huaite bang in a sum bang hon zangsak zek di ua ka lamet leh, huaite deih a bang het kei a. Huai hun lai in a sum i mi ai zat chiang a za a, teng 10 bang, teng 7, teng 8 bang a interest a piak in om a. Huchi a lou theilou, leitawi di ka muh louh ziak in huai bang kum 3 kum 4 ka zang kha ua, mi sum. Hileleng, a tung a pat a, mun gina lou pi. Ka sep pat ni August ni 1 ni kha damlou li ka en pan ua. Huai a ka income hi sang leh phalou ahi. Huchia om, kou nek di toh, staff te bang khat loh di toh in a ka om a. Hileleng a bul a pat in Pu Neng Song, Eden Huan a, in a hon makai a, aman thil bangkim hon gelpih a, thil pai zan, huaiziakin i sum omlou pi, huaiziakin staff te kha khat loh pe dah ni, amau leng pe theisiam e chia kha khat loh bang pe lou in ka ki omsak ua. Kou huai leh an ngawl lou phat in ka om a, huchia kha sum neilou pi a hong kipan khia kei ua. Huan a ka nasep dan uh khat hon gen lai leng, a health kia hilou in kha, Deuteronomy bung 28 tang 1 ah, Toupa'n a ka thute limtak a na ngaihtuah ua, hoihtak a na zuih uleh, leitung namte lak ah, leitung a mihingte lak ah kon tawisang na chih hi ka principle khat ahi a. Hiai thupi a nei in a, i gam ah saptuam, kei hi Baptist, EBC saptuam mi ka hi a, hileleng, huai kia hilou in a, i gam a saptuam om tengteng, Thadou pau hitaleh, Lusei pau hitaleh, Gangte pau, Vaiphei pau, a kuamah peuhmah deidan lou in a, saptuam ka veh ua, huai ahi ka thupi ua, tua i gamsung damna ding, Bible tang Deuteronomy bung 28 ka gen zel ua, huai apat a i gamsung in damna khong leh kitheihsiamna khong hon nei a, ma sawn tou di dan ka ngaihtuah ziakin, saptuam 135 khong hi ka na veh kha ua, ka taksa hat lai kum 2 sung in a, huai hi ka sep dan uh ahi a, sum hi om hetlou, hileleng, Pathian ginna ka om ziak un kha, tuni'n a, sum gen tak lou, damlou et kou staff loh kipiak ban ah, OT block huai khang ah building a om a, huai bang lak bangzah hiam bei a ki om. Huan a ka damdawi nu leng khatvei ka bawl thak ua, huai leh lak tampi kiseng. Huai khit in a CHV ka chi a, Community Health Volunteer te giahna di ka bawl ua. Huai nung in kha hospital extension na bang, huan a staff quarter di khong leh water tanky bang, huchi ka bawl a sum tampi pen mah ka seng ua. Hileh huai sumte ka bat uh hi nawnlou in a, kou leh kou a ka muhsuah te ua, i hihkhia kei ua. Huai tengteng ban ah, a kum 10 bang hong phak nung in a, ka tate numei nih ka nei ua, Esther Ching, Nian Sian Ching toh Emmanuel Ching Lun Pal ahi a. Amau tegel doctor zilsak ka ut ua, government a lasit ka muh louh ziakin private ah Delhi kho kiang ah ka zilsak ua. Huai lai ban a haksa mahmah, a lak a lak a sim a, fee sun ngai ziakin. A zil, a nih ua zil sung teng uh, a vek a gawm khawm in, lak 100 bang val dei a ka sen tengteng uh. Hileh huaite a bat ngen khawng ka hih ua. Hileh amau hon zoh nung kum 1 in a, amau tung a kibat tengteng hi a clear thei a. Pathian vualzawlna thupi mahmah ka thei a. Huai nung in a amau kou missionary ka va sep patna uh, a neu pen, Emmanuel Ching Lun Pal pianna mun ngei ah kum 2 a sem ua. Tun a amaute hi'n gen kai leng, Tukrajhar, Bodo te gam ah, Assam gam ah, tun a a sem lel uh ahi. Hichi in a Pathian vualzawlna muh theih di tampi om a. Huai ban ah chapel bang ka bawl ua, ka inn uh ka lam ma na, huai chia ka inn di uh bang ka lam ua. Huchi in a, compound sung a hih theihtheih, waiting shed khong leh gari bang. Tun a Pathian vualzawlna in a nih bang ka nei thei ua. Hiai tengteng hi koima panpihna leh hong pai leh hilou, amah leh amah omkhia dan hi. Hiai People's Health Foundation Hospital leh hilou, nursing home leh hilou, tuam vilvel na chihna kha a philosophy leh treatment na piakte uh bangbang a non hilhchian thei diam? Treatment ka piakte uh leh, ka tup dan tak un kou leh ka pai zou kei ua, hileleng Christian Fellowship Hospital Oddanchatram a ka om lai ua, huaite nasep dan leh huaite principle hi ka deih uh a. Damlou kepna, damlou mi i om tham a taksa damlou. Huai taksa damloute kha, Christian Fellowship Hospital Oddanchatram a ka zat dan chu essential drug ka chi ua, a poimoh a kul tentente kia piak di chih ahi a. A nat leh a nat phatna ding, infection a neih leh antibiotic piak ding, huchi leh khong ka hi ua. Hileleng, tulai khong a mi tampite'n vitamin khong, sisan a tuam tampite khong i hah gen ua. Huaite san a nek leh dawn, nek leh tak kha sukhoih a, taksa kikep hoih a, khamtheih guihtheihte a kibawl lou a, huchibang a i taksa khohingna. Huan a naupang naungekte nawitui mahmah kha 6 sung hoihtak a a nek di uh, bawngnawi hiam thil dang piak lou a, huchi khong leh. Huai ban ah health education chi leng, bang ne leng hoih a, bang chi leng hoih dia a chih, huai lampang gen in leh, i dam theihna ding a nek leh dawn, omdan, khosak dan, huaite kisinsakna. Huai hi ka paidan ahi. Hiai medical lam tungtang kia hilou in, i houlim chiang a nang social burden leh tampi na nei a. I gam sung a singtang dawnte a medical facilities, medical reason maw, medical ziak in a tampi khat a. I khanmoh bawk leh bangchi khantou di hiam chih khong na ngaihtuah ngai thou hia? Grouping chih khong na lunglut thou hia, Mizoram, Nagaland te system? Ka ngaihtuahna sawt ta, thanawn a ka om lai in leng, Mualnuam khua ah diarrhea, huleng a tampi khat a om a. Huai kha khatvei Canada ka va zin kha, Canada kong zin kong tun nung ni nih hiam in a khawl man in a ka pai suk a. Thanawn ka tun phet in Mualnuam ka delh a. Canada gam a va om lai toh, Mualnuam khua toh a khia pai toh khong ka ngaihtuah chiang kikhia ka sa mahmah. Mualnuam ah damlou ka va en a. Ni nih hiam ka om a. Public meeting bang leh ka nei ua, huai lai kha leh ka gen kha. I khoten dan uh hi tawmten lua, hiai i khanmoh bawk ahi in. Huaiziakin grouping a leh a tamzaw in teng leng hoih dia chih ka na gen a. A min ka thei nawn kei a, saptuam pa khat in, nang makaih huai bawl leng hoih di vo, a chi a. Bawl di kei, government na sem veng aw, huai bang hih thei kei ve ning. MLA pa kiang, Pu Phungsang kiang kong gen di ka chi a. A gen leh chu ka gen a, hileh aman leh deih bang hon sem suah tuan kei a. Hileh hiai i lungsim kha tuni tanpha in tu leh lai khosak dan, economic i niam dan, education i niam dan khong ka ngaihtuah chiang a, hiai hi pan ngeingei leng, pan thei ngeingei leng deihhuai ka sa. Tua i Churachandpur bial, Guite Kawl chih hiam, Tipaimukh Road chih hiam, ua Phekzawl, CP Kawn tanpha. Kho guk kho sagih khong in teng in a, inn 100, 1000, 2000 ngen khong teng leng, huai ahi, water supply hitaleh, electricity taleh, lampi taleh, school hitaleh, community hall hitaleh, thil bangkim i common a i zat theih diam a, huan a, a khosung a village council khong hoihtak in kibawl in a, sum sinna chih hiam, sum muhna, nek leh tak bawlna, i muhte khong leng, eimah in kha lai in a, i cooperative society khat bawl huai apat in a, pe khe zel in a, huchiin ei leh ei kikhosa leng deuh, khantouhna om pen ding ka ngaihtuah. Tun a, ei bangbang a na na teng ma a, Nagaland leh Mizoram i kiang chin a omte bang i ngaihtuah leh, Nagaland bang leh, Kohima suahlam pang a khawm kha, tu chiang a district headquarter ta Pfutsero kichi bang a khua ka va hoh kha. Ka va hoh kha leh inn sagih khong ahi a. Tuni chiang a Pfutsero te Kohima hong pem sawm sese lou in a Pfutsero a building khong tung a, khopi lianpi a suak ta. Huchi dungzui Mizoram bang, khua khenkhat kum 20, 30 khong pai ta. Inn 600, 700 omnate tuni chiang 2000, 3000 ngen khong om. Champhai a tengte hiam, Lunglei a tengte hiam, Aizawl a pem sawm sese lou in a, amau khua building om mai. Huaiziakin Lunglei khua bang, a bazar lai bang i et leh thupi mahmah tai. Huaiziakin tuni in a, en a, Tu leh la, Churachandpur District, Pherzawl District te a i omdan kha, sum nei zek peuhmah leng Lamka zang tun di sawm. A diak in a tun, hiai Gangpimual ka omna kiang leh Lamka, New Lamka bang a, Lanva lui a teng kihi sim mai. Huchiin a nin toh bang toh teng, inn mun leh inn ta khop hamham. A huan mun di leh omlou chi khop teng. Naute school kaina ding leh thil dang sep di leh omlou. Singtang a hong pai khenkhatte ka na mu kha sek a. Bang hi dia Lamka hong pai ka chi ta. Mu a om bangbang sem di chia. A om bangbang sem di leh chun bang na sem di chi chia. Sing na nawt thei a chi, nawt theilou. Cement na lem thei a, lem theilou. Bangmah hih theilou ten bang a loh di ua. Huai huchibang mi tampi Lamka zang a kihen lut ahi a. Siatna leng kipatna bul ahi a. Damdawi kham thei e. Thil tuamtuam, thil hoihlou tampi hong kipatna leh a, huaiziakin kei lungsim dan takin chu hong pemsate leh a kik thei leh a teng kik nawn a, makai kibawlna, makaite'n a, hiai khua teng leng, hiai khua, hiai mun a teng leng chi. A khomin di pen kha buaihuai kei a. Hileleng, hausate tuni a i gamsung kemtute ahi ua. Hausate'n leng theihsiampih in a, i gamsung mimal khantouhna di hilou, i gamsung khantouhna di gel a chu, village inn 1000 tunglam ngen teng in a, khosa leng, i gam hi, amah leh amah kitou deuh, sorkar supply, bang hiam mi panpihna ngen ngen ngailou a, ei leh ei khangtou di. Paunak in kha, ngasa in a, a tam a sih pia mihing in, i tam i hin pia chih bang. Ei leh ei kitawsawn a, khang thei ding hi chih ka ngaihdan ka vision khat ahi a, tulai in ka lungsim ah teng mahmah hiai hi, i gamsung siat toh, hichibang hi nei thei leng deihhuai ka sa. Huai na vision na gen leh, a thu gindan in kha hoih mahmah hileh kilawm a practical tak a i et chiang in a, khua khempeuh in hausa nei ua, hausa khempeuh in a gamte uh kineisak mahmah mai ua maw, a khomipite huan leh lou, nangawn leh mumal tak a pelou, a khosung pia a gam register kipelou. Hiai dan a khua tawm chikchik hausa khat a kigawm khawm ding, hausa bangzah ut dia. Maw. Disaster, natural calamities, huih sia, guah sia, inn kang khawng ziak chauh in a khua i sat thak zou ua maw. Huchilou a zaw inn lamsa khat sorkar panpih lou a mawk khek ding, mun khat a um khawm di chih bel. A hausa ding khua, a gamdang teng koi a tung ding chih practical ngaihtuah chia Manipur a bel. Hiai dan a khua lianpi om sang in a job card ziak a, a hausa sum nei nei in gam pheng leh in hausa ki register in. Kho neuneu pung zomah hilou hia Pa Thang. Practical. A huai pen kha, mi i teng khawm te, ei kha, sapten social being a chi ba. Social being a teng khawm, a kilawi khawm di mai ziakin. I kitawm teng khawm leh, tu singtang bang a en leng Tuivai dung hiam maw, koi san san inn 20, 30, 40 chih khawng. Huaite'n hi khantouhna dia himhim a kawk kei a. Hi nong tam zaw deuh chiang a school bang leh om a, community hall bang leh om a, huchiin a, ei leh ei khantouhna hong om ka thei a. Huai hiai tungtang a gam neitute'n a ka chih bang hausate gam ahi a. Hausate i zah leh zah tak a. Amau hi i gamsung khanna di tua kei gen bang sim phot a lungsim a nei leu hi. Amau a neih ni lou a, a tu khang, a ta khang a chan om a. Tun ei theih pan kum 50, kum 100 bang hausa na pang tou tou a. I hausate'n bang khantouhna masawnna nei ua chi amau mimal tan en leng leh omlou hi. Huaiziakin a hausakna uh hi mipi lak ah hon pe khia uh hen la. Mipi kha i nam ahi a. I Zogam i chi hiam i gam, i nam i chihna. Huaiziakin, huai a kha hausate'n a dia, pawng suhsak hilou in a, amau gam area dungzui in a, 10% hiam, 5% hiam kha amau lan nai, amau mimal a din kha, koih khia in a, pata bawl kul leh bawl. In a, hausa hilou in a, village council in a, huai kho 20, kho 30 bang ki hi mai thei a, kigawm khawm in chin teng dem dum leng leh level, hausa bang sa leh, i mangmat pha nawnlou di. Hileh hausate'n chu huan in a bawl nuam uh a, bang hih nuam a. Amau gam, amau tan di bangzah hiam chu, a neih himhim di ua, koih khia di, a dang mipi a piak khia di. Huai mipi a te leh, village council chairman hiam secretary a ut dada kha khoih theilou di, mipi tengteng a hong hi khawm di. In chin huai tungtang a leh bang hiam chia gam tungtang thun thei leh, thil paidan theite'n a hon ngaihtuah ua, hon lunggel phot ua. ahi di dan khat kha hong om ding ka ngaihtuah. Okay. Tuan again, na point kha ka pom mahmah mai, grouping hi ding, khua a tagah pen leh inn 500, maw. Huai dan chu sorkar a dia leh government a school piak tak, health facility om thei, communication hoih thei. Tua i a chu singtang dawn, a bik tak a main road a om khalou te hi extinct. Mangthang ding a kisang in, a hausa te'n a gam uh it ziak a inn nih inn thum khong om. Huai dan te chu Jesu Khrista hong kum masang a leh school leh om theilou ding. Inn thum a ding a lampi va bawl leh theilou ding, health facility leh challenging mahmah maw. Hiai kha na point kha ka pom mahmah mai, i khua te uh et a leh inn 100 chinglou khopi i chi pahpah mai ua maw. Huai kawmkal a tulai in a, phaizang lam toh kikal ba leh zan lam khong mi houlimna khong ka na za sek a, heutute leh sepna. Phaizang mite hong dim semsem deuh singtang gam, hon invade semsem deuh a chi a. Huai hi a bik tak in a, Naga gam te bang hi kuaman a tum ngam kei a. Hilele ei Churachandpur, Chandel bial te hi, mi non simmoh deuhdeuh chi na mah. Hon nawk bawlbawl ua. Hichi'n hong lut khak theithei di. Huaiziakin tua ka gen dan a, i ki government thak a, i kipuan phuah thak kei chu, i gam om di dan chu, tua pat kum 100 leh ken te kum 50, kum 100 bang a tu a siat di dan. Hausa te'n leh a gam uh hih ngaihna theilou din. Mimal khut a hon zuak di ua, mimal te'n kha farm a bawl uh a, a zuak sawn uh a, i gam kha, i gam, i tu nei delh pha, i pu pa, i delh pha gam teng kha hong mang di. Khenkhat te kol leh vai te khut a hong lut leng kha mai thei, Meitei te khut a lut mai thei, Mizo gam te khut a lut om mai thei. I kim i kiang a, a sum hausa sa in i gam hon om te. Huai mi sum hausa sa te kha, mi hehpih thei pen te hi khol lou in chin. Huaiziak a, mi vantang, a population 170, 80 te a di bang chu, ten ngaihna hong om nawn lou di. I gam kha. Huchia, i gam te kha tu ban leng, hiai Lamka zang, hiai Gelzang tan, Lamzang tan, hiai ke, hiai Saipum lam khong i et leh, gam i va et leh, a gam te uh kha mimal a hi a tam a tam tai chu, ana zuak uh. Kua a hiam, hiai a, hiai pa gam hiai ting, hiai ting. Chih hi vek maw. Huai mimal te'n gam hon neih vek leh, huaite mipi'n i phattuampih diam. Huai kha omlou din amau hauhsakna di hiam, factory hiam, bang hiam khong hon bawl mai thei uh. A bawl lou te'n hon zuak sawn di uh, kua lak a zuak di. Sum hau hau kia. Huai a zuak ni kithei lou ziak a kha. A gam ei khut a hong om kha nawn lou di. I gam pumpi, Churachandpur bial pumpi tua i delh phah na teng mang. Ei khut a hong om nawn lou di khangthak te hun a. Huan a khangthak te'n kha hiai kha, a singtang dawn leh kal kha lou, mu kha lou ahi ziak ua. Mangmat kha lou di, sepna muh sung teng uh, lawm muh sung teng uh, Delhi, Calcutta, Bombay a kha tua leng a nop sam ahi di. Hiai san ngaihsak di ki om nawn lou di. Huaiziak tuni a, tu leh la khangthak te, tu leh la mihing om te'n hiai khangthak teng maban di i ngaihtuah kei chu i gam kha gen di om nawn lou di. In ka mu a, huai hi puakna thuai ka sa mahmah hi. Hiai ni gen point hoih ka sa mahmah mai a. Hausa te leh a tamzaw 90% a khua a om lou. Lamka om vek ei ve ua. Inn neilou te inn luah nangawn a om maw. Hiai hi na i khua te uh kha. Tu dinmun a, tu leh tu singtang ka zinna tamzaw a. Sepaih station tengteng kilakhia. Ei singnuai mite leh SO a om vek ta. Mi namdang namlian te, a singnuai mite hong lut ta uleh, ei bangchi fight ding. Hiai leh ngaihtuah tham ching mahmah hia. Kipahhuai mahmah in Pa Thang tuni a, hiai dan non houlimpih. I nang apat in, na hinkhua apat in midang tampi leh zil ding, tampi nei ding gintakhuai ka sa. A tawpna i society a dia message gen ut khong na nei hia? Gen a gen bang leh Pathian thu a tampi bang in leh gen ta. Zan lam ka houlimna khong leh inn a za ta, houlimpih zan hal zek a. LS Gangte na gen bang in a Christian percent hi tu khong pha del di chi a, huchi zen zaw hi khol kei leh. Tuni a Christian gam hi napi a, i Christian na kha lang theilou a om a. Pathian thu i biakin ka chala nopsa mahmah, hoihsa mahmah. Hileh i pai chia a ngei a ngei hiai hi i nature i hinkhua i khek kei chu Pathian mitna hilou hi mai a. Biakin hoih, lasak siam, thugen siam kha Pathian hon deih kei a. Amah Jesu Khrist nungzui Jesu Khrist mah toh, amah lungsim bang pu dia hon deih a. Huaiziakin kha huai lungsim i put di leh tu, tuni'n mipite lak a thukhak nop chu, Churachandpur bial a omte hi kei a dem ka ngai a. Hih dia hoih ka sak chu zuau leh thudiklou himhim hih nawnlou in a. Tuna, denai hausa i gente bang leh, amau innsung siatna ding, i gamsung siatna ding leng hi dia. Singtang khua inn 70, 80 te vote pen nek mangthak a om a, a job card teng uh mi khat khut a om a, a khua bangmah teng nawnlou, hiaite khong tawp leng la. Huan a sorkar in sepna i deih mahmah in pia, doctor hiam, nurse hiam, clerk hiam, bangbang hiam, school pu hiam, hon pia. Huai i kam i muh nung chiang i sep louh pen kha, Pathian kipahna leh Pathian deihdan hi ding, hilou himhim ding ahih ziakin, huaite bek zui in a, tuni a i gamsung ka bawl hoih di chite'n a, makai khat leh nih kia bawl hoih dai kei, mipi'n i bawl hoih dai a, huai mipi bawl hoihna ding kha, nasemte'n i sepna chiat mah sem leng deihhuai ka sa. A nihna leh tawpna ding a, tulai Covid ziakin a, sorkar in a lockdown khong, bandh khong bangbang hiam hon bawl a. Village wise bang leh, village task force khong i nei a. Hiai khua, ni 10 sung kikhak di chia. Kuamah pawt lou, kuamah lut lou in i om a. A ziak huai hong bei chiang a kha, a bang hih di hi tuanlou Lamka Tedim Road khong, Tipaimukh Road khong vak noinoi te kha, a Covid natna hi hong bei hi tuan tha lou ahi a. Huaite hi, i tawpsan thei hiam, tua SOP kha hoihtakin zui thei leng deihhuai ka sa. Huai kawmkal a, i sep di, i nate i sep theihlouh ziakin lemtang a ngai kha, meeting neuneu khong, bang hiam kha, birthday lopna khong, function neu chikchik i chi a, hilele mi 20 sa tam zong in kifin hi. Huai hi a tam lou mahmah, hiaite hi i tawp kei Covid hi i gamsung a bei hak mahmah ding ka ngaihtuah. Huaiziakin, nidang a i pawt zah a kul tenten loute pawt lou in a, huai i pawt chiang leng, sorkar te chi leng, mipil misiam te'n hi uh SOP hoihtak a zui in a, pawt zau in a, a sak a khang a bangbang lou, i muh teng houpih teitei, mi thak bang i muh chiang chibai teitei sawm lou, chibai chi'n khut lik lel leng leh chibai hi thou ahi. Khut kilek kha sese lou na. Huai SOP i zui di hi a gen mahmah ua. Medical doctor ka lawm dangte, sorkar semte, huai nan hah gen uh, philanthropic organization leh hah gen, police lam in nan hah gen, huchi kawmkal a zui hetlou a i om mawk hi, hiai haihuai mahmah leh i gam siatna di khat ahi a. I gam chi leng mihingte siatna di, huaiziakin tulai Covid toh kisai in a, social distancing khong, mahni khut i suksiangthou di, mask bulh di bang. Mask bulh bang haksa hetlou napi in kha, mask i bulh nuam kei a. I bulh chiang leh i kam i hum a, i nak kha i dawksak a. Nak ahi a poimoh zaw, huaiziakin hiaite hi zui thei leng chi a, mipi ana ngaikhete'n a, deihhuai sa in hiai teng kon gen ahi, ka kipak e. Hornbill Weekend Horn interview i bawl uh founder People Health Foundation Doctor Jamzathang toh i kihouna hiai tan a zou ta a, hiai i kihouna apat in bang a na ngaihdan uh, a diaktakin social reformation, village grouping chih kha, hiai kha houlim tak mahmah hi a, bang a challenge, a possibility leh best way forward. Hiaite khong kha i ngaihtuah thak uh ngai a, system khel zel a ngai a, i gamsung hi situation dungzui in hi adaptation i neih uh ngai a, ahihkeileh i gamsung dinmun hi bangchi ven ding, tua singtang mite i thautawi teng lah SoO nuai om ta, nam lian zawte lah, amau lah SoO nuai omlou, singtang dawn a sepaih hon veng tengteng sorkar khit in la khe ta, hiaite khong ngaihtuah tham ching hi a, i dan en liam maimai di hi ua. Hiai kha i ngaihtuah thak ding ua, YouTube lam a ente'n na ngaihdan leh na opinion uh hon share ding kon ngen ua. Tuni a hiai dan a non houlimpih ziak in Pa Thang na tung ah kipahthu kon gen hi. Kipak e.